Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ isipatanaṃ nibbānapāvakaṃ. Sahampattināmakena mahābrahmena yācito, catuddisaṃ pakāsanto lokanātho adesayi. Nandittaṃ sabbadevehi sabbasampattidātakaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya dhammacakkaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasaṃhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasaṃhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ. Appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave Pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthi idāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi, yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Vuttite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ, etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ, etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ brāhmaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokatthāto abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkamma devānaṃ devānubhāvanti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi. Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññāsi koṇḍañño tveva nāmaṃ hosi. Atha kho āyasmā aññāsi koṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyogaṇhadhammo tiṇṇaṃ vicikiccho vigatakaṭhaṅkato vitakkassa pādo aparapaccayo. Satthu sāsane bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyahaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadānti. Ehi bhikkhūti. Bhagavā avoca: Svākkhāto dhammo sarabrahmacariyaṃ sammādukkhasaññā anantakiriyāyāti. Tāva tassa āyasmato upasampadā hoti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammacakkaṃ pavattitaṃ āsaṃliyaṃhi puṇṇame nagare bārāṇasiyaṃ isipatana vayivane pāpitvādhibalaṃ nesaṃ anukampena desayi. Yantaṃ pakkhassa pacchāmaṃ vimuttatthaṃ bhaṇāma he. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Yūpaṃ bhikkhave anattā, yūpañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nahidaṃ yūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me yūpaṃ hotu, evaṃ me yūpaṃ mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave yūpaṃ anattā, tasmā yūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā hosīti. Vedanā anattā, vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nahidaṃ vedanā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā hosīti. Saññā anattā, saññā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nahidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā hosīti. Saṅkhārā anattā, saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissantu, nahidaṃ saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nahidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā hosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave, yūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Vedanā nicca vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ dukkhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saññā nicca vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ dukkhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saṅkhārā nicca vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ dukkhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ dukkhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Tasmā ṭhitā bhikkhave yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā, sabbaṃ rūpaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attātevametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā, sabbā vedanā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā, sabbā saññā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre santike vā, sabbe saṅkhārā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā, sabbaṃ viññāṇaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passa bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyapi nibbindati, saññāyapi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati, nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Anattalakkhaṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisiddhitaṃ. Sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā, manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-iñjatiriñja-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā, nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddissaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā, catuddissaṃ kumbhaṃ ṭhapetvā, catuddissaṃ āvaraṇaṃ ṭhapetvā, bhikkhundāya rattiyā bhikkhundavanakevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ pabbataṃ obhāsetvā, yena bhagavā tenupasaṅkameyyuṃ, upasaṅkamitvā bhagavantamabhivādetvā ekamantaṃ nisīdentu. Tepi kho yakkhā apekkhise bhagavantamabhivādetvā ekamantaṃ nisīdentu. Apekkhise bhagavatā te sammodentu, sammodanīyaṃ kattaṃ karaṇīyaṃ vidiṭṭhāretvā ekamantaṃ nisīdentu. Apekkhise yena bhagavā te niccāni paṇṇāmetvā ekamantaṃ nisīdentu. Apekkhise nāma kho taṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdentu. Apekkhise tuṇhībhūtaṃ ekamantaṃ nisīdentu. Ekamantaṃ nisinno kho vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Santīhi bhante uḷārā yakkhā bhagavato apasannā, santīhi bhante uḷārā yakkhā bhagavato apasannā, santīhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato apasannā, santīhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato apasannā, santīhi bhante nīcā yakkhā bhagavato apasannā, santīhi bhante nīcā yakkhā bhagavato apasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā apasannāyeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇīyā dhammaṃ deseti, adinnādānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti, kāmesu micchācārā veramaṇīyā dhammaṃ deseti, musāvādā veramaṇīyā dhammaṃ deseti, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratāyeva pāṇātipātā appaṭiviratā adinnādānā appaṭiviratā kāmesu micchācārā appaṭiviratā musāvādā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santīhi bhante bhagavato sāvakā araññavanapattāni bhattāni senāsanāni paṭisevanti, appasadāni apanikussāni vicchitavādāni manussarahassayakāni paṭisallānārāmarūpāni. Tadassane uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato pavasane appasannā, tesaṃ pasādāya uggaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivasesi bhagavā tuṇhībhāvena. Atha kho vessavaṇṇo mahārājā bhagavato adhivasanaṃ viditvā tayaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi: Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassa na bhātu vippamuttatha sabbadhi. Aṅgīrasassa na mātutejā puttassa sirīmato. Yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Te janā apisuṇā dhammantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato uggajjati suriyo ādicco maṇḍalīmahā. Yassa sogge ca manasā saṃvarepi nirujjhati. Yassa sugate suriye divaso ti pavassati. Arahato pi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca purimā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disampīpāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ dhataraṭṭhoti nāma so. Ramati nissaggitehi gandhabbehi purakkhito. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabandhuna. Dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajeñña namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi anu amanussāpi taṃ vandanti. Suttaṃ netaṃ pinaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandata gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Ye nāpetapavussāni pisūna pīṭimaṅsikā. Pāṇātipātino luttā coranē ghatikañcanā. Ito ca dakkhiṇā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disampīpāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānādhipati virūḷho iti nāma so. Ramati nissaggitehi kumbhaṇḍehi purakkhito. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabandhuna. Dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajeñña namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Suttaṃ netaṃ abhinaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha uggajjati suriyo ādicco maṇḍalīmahā. Yassa sogge ca manasā divaso pi nirujjhati. Yassa sogate suriye saṃvariti pavassati. Arahato pi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca pacchimā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disampīpāleti mahārājā yasassi so. Nāgānañca ādhipati virūpakkhoti nāma so. Ramati nissaggitehi nāgeheva purakkhito. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabandhuna. Dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajeñña namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Suttaṃ netaṃ abhinaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uttarakuruvo mahāneru sudassano. Manussā tathā jāyanti amāmā apariggahā. Na te bījaṃ pavappanti nāpi niyanti niṅgalā. Akatapakkhimā sāliṃ paripuñjanti mānusā. Akaṇaṃ aṭṭhusaṃ suddhaṃ sugantaṃ taṇḍūlaphalaṃ. Tuṇḍīkīle bhajjitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gavaṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthiṃ vā vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisaṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāriṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāraṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yānepi ruhitvā sabbā disā anupariyayanti. Pacchārā tassa rājino. Hatthiyānaṃ athayānaṃ devatānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tandassa nagaraṃ āhu aṭṭharekhe samāpitā. Aṭṭhānādā kusinādā parakusinādā, nādā suriyaparakusitanādā. Uttarena kasivanto janogāmaparena ca, navānavutiyo ambaraambaravattiyo, alakamandā nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana mārissa mahārājassa vesālā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vessavaṇṇoti pavussati. Pasiesanto pakāsenni tato ṭaṭṭhala tato ṭṭhala, osati tiṭṭhati tato cati sūro rājā ariṭṭho nemi. Arahantopi tattha dharaṇī nāma, yato meghā pavassanti, vassāyato paṭṭhāyanti, sabbāpi tattha sāravatī nāma. Yattha yakkhā payirupāsanti, tattha nissabalarukkhā, nānādisagaṇayuttā, mayūrakuñjābhirūḍhā, kokilādīhi vakkhuhi. Jivaṃ jīvakā saṭṭhete atho uddhavasiṭṭhakā, kukkuṭakā kulerakā vane puggalāsāṭakā, sukkasālīkā saṭṭhete dantamāṇavakā nisa, sopādi sabbakālaṃ kuvero naḷinī sadā. Ito ca uttaraṃ disaṃ isino āsikati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāma so, bhramati nissaggitehi yakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo indanāmāti me sutaṃ. Asīti dasaṃ eko ca indanāmā mahabbalā, tesampi buddhaṃ disvāna puttaṃ ādessa bhānunā. Dūrato vanamajjhanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajjena, namo te purisuttama. Kusalena samaṅgesi amanussāpi taṃ vadanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaṃsu tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā mārisā āṭānāṭiya rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Yā ca kāci mārisā bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāyā vā ayaṃ āṭānāṭiya rakkhā sukhitā bhavissati samattā pariyāputā. Taṃ ce amanusso yakkho vā yakkhunī vā yakkhaputtako vā yakkhaputtikā vā yakkhamahāmāto vā yakkhapariseso vā yakkhapajāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbaputtako vā gandhabbaputtikā vā gandhabbamahāmāto vā gandhabbapariseso vā gandhabbapajāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍaputtako vā kumbhaṇḍaputtikā vā kumbhaṇḍamahāmāto vā kumbhaṇḍapariseso vā kumbhaṇḍapajāro vā nāgo vā nāgī vā nāgaputtako vā nāgaputtikā vā nāgamahāmāto vā nāgapariseso vā nāgapajāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā kañcana vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upaṭṭhiteyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nibbannaṃ vā upanibbejeyya. Na me so mārisā amanusso labheyya kāmesu vā nikkāmesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so mārisā amanusso labheyya alakamandāya nāma rājadhāniyā vatthuṃ vā vassaṃ vā. Na me so mārisā amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā anavajjampi naṃ kareyyaṃ avivaśaṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā attāhipi paripuṇṇāhi paripātāhi paripāteyya. Apisunaṃ mārisā amanussā parittaṃ pisappattaṃ sīse nikkhuccheyyo. Pisunaṃ mārisā amanussā sattata pisamuttaṃ phāleyyo. Satehi mārisā amanussā caṇḍaluṭṭhārabbhasā teneva mahārājānaṃ ādiyyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avaruṭṭhā nāma āvussanti. Te yathāpi mārisā rañño magadhassa vijite mahācorā Teneva ariññomāgatassa ādiyyanti, na ariññomāgatassa purisakānaṃ ādiyyanti, na ariññomāgatassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyyanti. Te kho te mārisā māsora ariññomāgatassa avaruṭṭhā nāma āhussanti. Evameva kho mārisā santi amanussā santā ruṭṭhā ārabbhassa, teneva mahārājānaṃ ādiyyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avaruṭṭhā nāma āhussanti. Yo hi koci mārisā amanusso yakkho vā yakkhiṇī vā gandhabbo vā gandhabbī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā nāgo vā nāgī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmāto vā nāgapāriseso vā nāgapajjhāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā kessaṇḍaṃ vā anukesiyya ṭhitaṃ vā upaṭiṭṭhiyya nisinnaṃ vā upanisīdeyya nibhānaṃ vā upanibhesiyya imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ussāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravitabbam. Ayaṃ yakkho kaṇanti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcati. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ? Indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, sātāgiro hemavanto puṇṇako karatiyo kuḷosīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo, gopālo subharo ca girimeṭṭhi ca mandiyo, pañcarattano āḷavako pajjunno sumano sumukho, dadhimukho mānīmānivaro dīgho aṭṭho sirīsako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ussāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravitabbam. Ayaṃ yakkho kaṇanti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā mārisā āṭānāṭiyā yakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Handa cāṭāni mayaṃ mārisā gacchāma bhū gacchāma, mayaṃ bhū karaṇīyāti. Yathāṭāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho cattāro mahārājā uttarañāsanaṃ bhikkhūnaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatheva antaradhāyesu. Tepi kho yakkhā uttarañāsanaṃ abhikkanse bhikkhūnaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatheva antaradhāyesu. Abhikkanse bhagavatā saddhiṃ sammodhentu. Sammodaniyaṃ kataṃ karaṇīyaṃ vidiṭṭharetvā tatheva antaradhāyesu. Abhikkanse yena bhagavā tenehi sīlena paṇāmetvā tatheva antaradhāyesu. Abhikkanse nāmakoṭṭhaṃ sāvetvā tatheva antaradhāyesu. Abhikkanse tuṇhībhūtā tatheva antaradhāyesu. Atha kho bhagavā dasārattiyā icceyena bhikkhū āmantesi: Imaṃ bhikkhave rattiṃ cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddisā yakkhā ṭhapetvā catuddisā bhummā ṭhapetvā catuddisā āvaraṇā ṭhapetvā bhikkhantā rattiyā bhikkhantaṃ kevalakappaṃ gijjhakūṭapabbataṃ obhāsetvā yenāhaṃ tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ maṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdentu. Tepi kho bhikkhū yakkhā abhikkanse maṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdentu. Abhikkanse mayā saddhiṃ sammodentu. Sammodaniyaṃ kataṃ karaṇīyaṃ vidiṭṭharetvā ekamantaṃ nisīdentu. Abhikkanse yenāhaṃ tenehi sīlena paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdentu. Abhikkanse nāmakoṭṭhaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdentu. Abhikkanse tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdentu. Ekamantaṃ nisinno kho bhikkhave Vessavaṇṇo mahārājā maṃ etadavoca: Santi hi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannāyeva bhagavato saṅghahetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Bhiyallā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratāyeva pāṇātipātā Beyālā appaṭivijjhantaṃ duramhīyamissapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santi hi bhante bhagavato sāvakā ariyañāṇapattani pattani senāsanāni paṭisevani appasadāni appaṭighosani vijitavattāni manussarahassayakāni paṭisallānārūpāni dvādasāni uḷārāyakanivasinno, ye imasmiṃ bhagavato bhāvāsane appasannā, tesaṃ passādāya uggaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyārakkha bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ paṭiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivasesiṃ kho ahaṃ bhante tuṇhībhāvena. Atha kho bhikkhave Vessavaṇṇo mahārājā meyadhivāsanaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā dhammantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yanto uddisati suriyo tisso maṇḍalimāha, yattha sukkacca mānasā saṃvaripi nirujjhati, yattha sukkate suriye divaso dīpavuccati. Arahato-pi tathāgambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca purimā disaṃ iddhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ vipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ adhipati dhataraṭṭho tināma so, ramati niccagītehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo indanāmātime sutaṃ, asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesaṃpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajjena namo te purisuttama, kusalena samaggesi amanussāpi taṃ vandanti. Sudaniddhāpenaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandata gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Ye nāpetā bhavissanti pisūna piṭṭhibhāsikā, pāṇātipātino luddhā corā nikkhantikaṃ janā. Ito ca dakkhiṇā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ vipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ adhipati virūpakkho tināma so, ramati niccagītehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo indanāmātime sutaṃ, asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesaṃpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajjena namo te purisuttama, kusalena samaggesi amanussāpi taṃ vandanti. Sudaniddhāpenaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha sokicchati suriyo tisso maṇḍalimāha, yattha sokicca mānasā divasopi nirujjhati, yattha sokate suriye saṃvariti pavuccati. Arahatopi tathāgambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca pacchimā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ vipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānañca adhipati virūpakkho tināma so, ramati niccagītehi nāgeheva purakkhato. Puttopi tassa bahavo indanāmātime sutaṃ, asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesaṃpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajjena namo te purisuttama, kusalena samaggesi amanussāpi taṃ vandanti. Sudaniddhāpenaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uttarakurū vomāneru sudassano, manussā tattha jāyanti amāmā apariggahā. Na te visaṃ pavappanti nāpi niyanti niṅgalā, āgatāpacchimasāle paribhuñjanti mānusā. Agaṇaṃ athūnaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍūlaphalaṃ, tundikīle pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gaviṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthīva vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisaṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāriṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāraṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yānepi ruhitvā sabbadasā anupariyāyanti, pacchārattatarājino hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbayānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pāsādā sīvikā ceva mahārājassa yasassino, tassa nāgarā āhu antarikkhessu mahāpitā. Āṭānāṭā kuṭīnāṭā parākuṭīnāṭā, nāṭasuriyā parākuṭīnāṭā. Uttarena Kasivanto Janogāmaparena ca, nava navatiyo ambara ambaravatiyo, Alakamanda nāmā rājā aṭṭhāni. Kuverassa kho pana Mārīca mahārājassa Visāṇā nāma rājā aṭṭhāni. Tasmā kuvero mahārājā vessavaṇṇoti pavusati. Pasiedanto pakāsenni tato lātattara tato talā, ojasi tejasi tatojasi. Sūro rājā riṭṭho nemi rahato pi tattha dharaṇī nāma. Yato meghā pavassanti vassā yato paṭṭhāyanti, sabbā pi tattha sāravatī nāma. Yattha yakkhā bahirupasanni tattha nissabbhalā rukkhā, nānādīsagaṇayuttā mayūrakuñjābhirūḍhā. Kokilādīhi vakkhuhi sīvisīvakasatthā, tho uddhavasiṭṭhakā kukkuṭakā kuṭirakā vane puggalasāṭakā. Sukkasallikasaṭṭhete dantamāṇavakāni ca, sopādi sabbakālañca kuveranaḷinī saṭhā. Ito ca uttaraṃ iti naṃ āsi katiñjano, yandisaṃ pipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāma so, ramati nissaggitehi yakkheheva puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi buddhaṃ dissamānā buddhaṃ ādissa bandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisaseñña, namo te purisuttama. Kusalena samaggesi amanussāpi taṃ vadanti. Suddhā netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamanti. Ayaṃ kho sā Mārīca āṭānāṭiya rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Yassa kassāci Mārīca bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāyā vā ayaṃ āṭānāṭiya rakkhā sukhitā bhavissati samattā pariyāputā. Tasse amanusso yakkho vā yakkhinī vā gandhabbo vā gandhabbī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā nāgo vā nāgī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamamato vā nāgapariseso vā nāgapajjhāro vā patuddasitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nippannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so Mārīca amanusso labheyya kāmesu vā nikkāmesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so Mārīca amanusso labheyya āḷakamandāya nāma rājadhāneyya vutthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so Mārīca amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisuṇā Mārīca amanussā anavajjaṃ pīṇaṃ kareyyuṃ avivajjaṃ. Apisuṇā Mārīca amanussā attāhi paripuṇṇāhi parivāsāhi paribhāseyyaṃ. Apisuṇā Mārīca amanussā ritaṃ pisapaggaṃ sīse nikkhuṃseyyuṃ. Apisuṇā Mārīca amanussā sattā pisamuddhaṃ phāleyyuṃ. Santīhi Mārīca amanussā saṇḍa ruddharabhasā, teneva mahārājānā ādiyyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisā amanussānamarājānaṃ avaruṭṭhā nāma ahossanti. Yo hi koci mārisā amanusso yakkho vā yakkhiṇī vā gandhabbo vā gandhabbī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā nāgo vā nāgī vā paṭuttacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā kisānaṃ vā upakiseyya ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya nisinnaṃ vā upanisīdeyya nippannaṃ vā upanipajjeyya. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ussāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravhitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvissati, ayaṃ yakkho viṭṭheti, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcati. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho sātāgiro hemavanto puṇṇago karaṇīyo kulo sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo gopālo subharo ca nitti ca mandiyo vessālassando āḷavako pajjunno sumano sumukho dadimukho mānīmānivaro atho sirīsako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ussāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravhitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvissati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcati. Ayaṃ kho mārisā āṭānāṭiyarakkha bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyarakkhaṇāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Handa ca dāni mayaṃ mārisā gacchāma, bhogicchā mayaṃ bhogaranīyā, tassā dāni tumhe mahārājā kālaṃ maññathāti. Atha kho bhikkhave cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanaṃ abhivāditvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantaraddhāyesu. Tepi kho bhikkhave yakkhā uṭṭhāyāsanaṃ abhikkaccaṃ abhivāditvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantaraddhāyesu. Abhikkancāmayaṃ te sammodaṃsu sammodanīyaṃ kataṃ karaṇīyaṃ iti sārahetvā tathevantaraddhāyesu. Abhikkañca yena hatthena añjaliṃ paṇāmetvā tathevantaraddhāyesu. Abhikkañca nāma gottaṃ sāvetvā tathevantaraddhāyesu. Abhikkañca tuṇhībhūtā tathevantaraddhāyesu. Uggaṇhatha bhikkhave āṭānāṭiyarakkhaṃ, pariyāpuṇṇatha bhikkhave āṭānāṭiyarakkhaṃ, dhāretha bhikkhave āṭānāṭiyarakkhaṃ, attasaṃhitā bhikkhave āṭānāṭiyarakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyarakkhaṇāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Mahāāṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Iti dhammaṃ desantena yantaṃ atikkāmaṃ mayā, puññaṃ tassānubhāvena lokanāthassa sāsanaṃ. Uggahetvā visuddhiyā sīlādipaṭipattiyā, sabbepi te hīnā hontu vimuttirasabhāgino. Ciraṃ tiṭṭhatu lokasmiṃ sammāsambuddhasāsanaṃ, tasmiṃ saṅgharāvā niccaṃ hontu sabbepi pāṇino. Sammā vassatu kālena devopi cāgādhipati, saddhammanirato lokaṃ dhammeneva pasāsatu. Sañcitaṃ me mahāpuññaṃ dhammānuggahasañhitaṃ, tena sabbe sukhayantu janā itthattasamiṅgino. Parisaṃhitamiccheyaṃ hitaṃ me icchataṃ paro, nāññassa dukkhamiccheyaṃ mā me dukkhaṃ icchataṃ paro. Na hiṃseyyaṃ paraṃ pāṇaṃ mamaṃ vihiṃsataṃ paro, na ca bhavehaṃ verī mā verī hotu me paro. Kiṃ me kiñca viviccitavā sumakhaṃ yantu pāṇino, evaṃ kiñcāhaṃ viviccitavā ujuṃ sumaggako bhave. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Mettā me sudakkho lokesu phuṃlo hotu sabbadā. Mettapupphasugandhena sukhantu vasitāpajā. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇāsmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimāsmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarāsmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sādhu, sādhu.